Bên anh có kỉnh đâu chị á? Từ từ là lấy 700 anh ạ. 700 thì có kỉnh á? Vâng, vâng, vâng. Mienh muoz mangc yie mbuo naaiv cuotv jauv oc. Nhiều lắm, lấy 700 thì nó được 200.000 thì giả cho nó, giả cho lái xe. Laengz zingh oc. Báo nó 500. Không, báo nó 500 nó không được nghìn nào thì làm gì nó, mình vừa định nó bắt khách mình. Nó phải có đường. Deix nyanc nzengc maiv nyanc.